iti masakbayan. Adupay tilakok nga ikan. Sapay adapay klasik inton alas 2. Uray siyak nga rod. Maipaibos tamat siguro. Aginggat pangal daw tilako ta. Sapay gumatangak pa'y ti agas ni nanang. Awan man ang agas na. Awan man ang agas ni nanang mo? Naibos nga rod. No kumaro ti asmana, marigatan nga umangos. Si kamot. Saan lang at aramatam iti pagadalan ti paggastusam? No di pati agas ni nanang mo. Ay, manipod nga rod kimaro ti asma ni nanang. Siya kon ti aglaklako iti makalapan ni tatang. Agmay-may sa kamutkit di nga anak. Iso dakda kayo lang ti agkakabalay. Sa bagay, da kayo kat adu kayo. At adu mo ti ilutoy apag sasangwan nyo numangan kayo. Nay, apay nga da ka nga minmanin dita kusina. Uyak ka lang aruden nga uyak. Anya ayat yar aramidem dita. Ay, kubayak la ko mauminom itinapudot adanom. Awan mo't gayam karga titirmos. Nalipatan siguro ni Emi a kinargaan. Kaputa nagdardara sa napanidya tsindaan. Imbaglakit din tanasing puti balasang ta. Kayat na ti aglako iti ikan, kabayatan nga agad-adal. Wen nga raod, ado dita ti babalasang, ngam di da kaya ti aglako iti ikan. Nalang si kanaw. Ay, bareng makaadal tumot iti masungad nga aldaw. Tapno saan tulatan nga aglaklako iti ikan. Lulakit anaanos kan nasait. Awan pa pananano di makaadal. Sapay kumatamanayon ti salon at na, lakay. Saan akas kanya ka na idalit? Nagbakasyon ti driver tayo. Kasano itan? Kunak namin asursurwam ti agmaneho. Tapno adag maneho no awan driver. Bayan nyo, padasak ti agsursuro, numalpas ti klasik, papa. Mangala kayo ti mangisuro kanyak. Saan maparikot ti mangisuro? Ado dita ti maala. Ti parikot kat addakan ka. Kayat mo kadi, wano saan. Bakanteak iti bigat, papa. Mabalin iti alas 7, aginggat alas 9. Ba't lagayam? Idi pa'y nga ibagbagak, ngam kaslasaan ka nga interesadong agsursurong agmaneho. Rugya kon ti agsursuro, papa. Sana bale, tamalam ti klasik. Iti Martes kan Huwebes laeng nga da klasik iti bigat. Ala, awagak nga rudon ti umay mangisuro kan ka. Tapno makaala ka ni ti lisensyam ng agmaneho. Saan ka di nga awan klase ni Lloyd itaabikat? Eh, saan ko nga mo, ma'am? Nga madama kadwa na arimor itay, ma'am. Asino day ta akadwa na ako nam? Lalaki, ma'am. Inruar datilugan. No inruar datilugan. Ang mga no ti mangisuro kwa ng agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen taawan nga min ti driver. Iso amarigatan tayo. Kat, ni sir ti agmaneho no awan driver, ma'am. Kano agad adal mo? Sursurwan na ti agmaneho. Sa bagay, adda kutsina ngam di na matammo ti agmaneho. Day takat nga rod. Sa bali pa iti mangimaneho kan kwa na. Iso saya at no sursurwan na. Ingkarga met dita biga o ti basit nga ikan na nakalapak balasang kaw. Basit ti nakalapak tanadawal ti baybay. Inaklay sursuron dita kalsada, tatang. Basit no ipan ko pa'y lang di tsindaan. Ala, agan anos ka anak ko. Naimbag tula no nalina ka jay baybay. Nawadwad tumanen ti makalapan ngayon kailakaw. Anyarod ngay tatang, no isungarod ti nakalapan nyo. O sige, inak nga rodan, tapno makalako ak at makaawid ka dagos. Adapay klasik inton malam. Di met ngamin makalakon ni nanang mo. Naidalit, mate. Ano sa kun atatang, no sa bali ngamin ti mangilako, adumat ti alaon da aganan siya da. Wen nga raud, nalabas met dagiti dadto maabayar. Nabarat dalaunay.
Gumudwada mo ititiganan siya. Kat nagrigat ti agkalap. Oh, ada ka matiti kalsada nga aglaklako? When friend, basit ngamin tinakalapan da. Isursur ko lang. Uray siya nga rod. Siguro, no makadano nakitipong to dahito a kalsada, nalakok mo't aminan. Dita ka nga ron akalye tadituyak mat bangir. Sige, tapno saan ta nga agsinsin no, Rod? Agkita tanto langan ije pagadalan inton malam. O sige nga rodan, tapno makalako ta adagos. Ala, agsinatanggarudan ditoy. Agkita tanto langan ije pagadalan. Mapan kayon samat di takalye nga agturong iti barangay iti asidag ti baybay. Wen, papa. Imbag ijay taman mano tilugan. Mayat pagpraktisan nga agmaneho. Unang paiso. Madino iti highway, tado tilugan. Umay kayo ka di, papa? Wen, inakitaan jay bagbagada alote alako. Mayat ijaya pagpataktiran iti negosyo. Plano yumanen ti agpatakder iti negosyo iti igid ti baybay, papa? Wen, mayat ti agnegosyo ijay. Tawan pa'y dadakalapas dek ijay. Intayo nga ro din, papa. Diyay nalabasit akot siya ti osaren tayo tabasit. Saan ngamin analawa ti kalsada ijay? Saan mo una apartakan ti agmaneho? Saan pa'y asimentado ti kalsada ditoy? Uwan nga ro, papa. Sa basit ti aglabas alugan ditoy. Ne. Naun nag-alasong-lasong di tamasungag. Ada na ornong adanom, lisyam. At babae ang nakasuson iti bigao. Ni, Jack matan malisyan ti danom iti batog na. Oh. Ay! Naparsyakan ako! Ay, naparsyakan ti babae, papa. Isardang ko tilugan. Tag sorry ak. Ne, apay ko mapagtaktakam dayta babae. Intakit din. Makaisturbula dayta. Apay ngamin nga ijay tinaglisyan na. Awan nga minan ti paglisyan na adaduma, papa. Nailat ijay. Intakit din kunak. Asino kumaday ta ang babae? Apay ngamin adi naglis kat ada nga rudlugan. Bastos na diya, driver. Di nalakit ininayad mo tan, itay na ibatog kanyak. Diyak malitatan na diya nalabas ta kotse. Naalak mo ti plate number na. Makita kan tumatlaon no asino ka man. Ay! Oh, apay akas tatilangam. Asla ka mo naglugnak. Diyan ngamin limabas itay nalabas ita kotse. Idi na ibatog iti ayan ko. Dilakit na ginayad mo tan. Aday ta, naiparsyakan kanyak tinarugit adanom. Bastos nga ron a driver, Ay, no siyak, rinyawak. Rinyawak nga rod, namjak amo ano nang ngagnak. Kaslamat namin agsurusurong agmaneho, tasan a diretso ti pagnatilugan. Kan ada mga alalay kan kuana. Anya? Dito'y pa'y ngagsursuro? Ay, amangan na talaga abastos. Jak malipatan ti plate number na. No agkita kamin to, jak amo no anya ti mapasamak. Ay, apaam ka di? Ay, nungay talaga abastos kan suplado kat patulan na ka. Jak man amo. Gapu nga taat ta nakakotse. Idinto ta nakaisusuunak lang iti bigao. Iso akas jay ti inaramid na. Nay, apay akas ta ti itsura manakaw. Kanya tinaramid mo. Adalim mabas abastos a driver tatang. Pinadala pusan na lata tinarugit adanom iti kalsada. Kat naparsya ka na. Ay, anyan takas kala naglubnak. Nagrugit day tabadom. Makita nan to day a driver tinalabasi takotse. Agasan nyo, insursur ko tilakok nga ikan nagrugit ti badok. Nalabasit ako, kunam. Kit no nalabasit tilugan jay imay nang kita iti ilaklakok alote di taasi dagtibaybay. Ha? Apay nga ilako yung ay tatang. Saan nyo ko mga ilako day alote? Igatang tayo kumaiti bilog pagkalap. Tapno makaadayuak met nga agkalap. Saan ko tatang? Mayat apag negosyoan day jay no makaturpusak. Adda ka di plano iti day alote. Adda tatang,
Rumbang ada tayo ti agnomar iti daydi alote. Di saan tayo nga ruden nga ilakaw? Sapay nagbuhay na kaon. Agsublidan to ka now. Iba kayo latanaan, nagbabawi kayo. Sayang amin daydi tatang. Ikagumaak to ti agpatakder ijay iti pagnegosyoan tayo. Apay akas ta ti tsuram. Kasla mariribukan ka. Kaasimat di babaya na parsyakan iti narugit adanom, mama. Asino a babae? Kan apay anaparsya kam ako nam. Magmagna iti kalsada. Nakasusun iti bigao. Hindi lumabasak. Diyak nakapagpreno. Iso anaparsyakan iti narugit adanom. Day takid din ti pakariribukam. Babae lang ang kasusoon iti bigao. Kaya't ko kumatiag sorry kan kwa na. Ngam, di nak pinalubusan ni papa. Apay ko mga minasar dengam. Basol na. Tapay abim matog iti ayan tinarugit adanom. Mayat ka di matlang ti lokasyon ti lote anapanan niyo. Bayat ijay, tamatanawan ti baybay. Mabali na pagbalinin at tourist spot. No ado ti mapanijay. Mayat no ada restaurant kan hotel. Dayta ti plano ka. Sigurado nga adumanan ti kwarta a makulikta. Awan mintis. Intaman nga rod gatangan ti lote. Sapay nalaka ako nam ti panangilako da. Madlaw nga awan ammo tilakay. Milyon kumatigatad tay chay. Angam, nababa a presyo ti imbagana. Sapay nalawa day di alote. Ignorante nga rod no kasta. Amangan no tawid na dayjay adaga. Lakit di. Kasano kumaama kagatang itikas di kalawa adaga? Kat mangalap kanulaeng. Igatang nakano iti bilog. Ken makina apagkalap ti paglakwan na. Nanang, inakiti pagadalan. Ada yung kabil ko adanom iti termos no kaya ti agkape. Adamot tinapay ijay. Ay, anti agas ko, anak ko. Ikabil ko dito yung lamiseta iti asidag ti katreyo nanang. Adamot na nakabote adanom apag tumaryo. Ay, ang tama na, anak ko. Ay, uwan gayam. Pakibagayon to kan ni tatang. Ano umay ti gumatgatang iti lote. Ibagayo ta ibabawi dalaangan. Sandan nga ilako. Kasano ti plano ni tatang mo agumatang itibilog kan makinana? Padasak langan ti aglon nanang. Isunton ti gatang na itibilog kan makina. Adamot sinadaan at tumulong iti Department of Agriculture kadag iti mangalap akayat na ti gumatang itibilog. Ay, nagkung agpaiso da ita a programa ti gobyerno, anak ko. Napan nag-eskwela ni Lloyd na di na inala ti kotsena. Di kotsena ti aramatan tama pan mangkita iti lo ti agatangan ta. Agsagana ka nga ruden tamapantan. Amangan no adda pa'y makauna. Naglaka ti panangilako da. Kat mayat pa iti lokasyon na. Kasta dagiti tao anakurang ti ammuna. Pakita amlay da iti kwarta. Agmulagat dan. Makikita ko na ti dudur as ti negosyo iti apaset. Higid ti baybay. At da isla matanawan iti asidag. Kan bat-bato nga agduduma ti sukog na. Magagara na ka makakita iti ibagbagam alote. Masigurado ka magustuhan ijay. Buya lang iti asidag. Ay na, makaayayo. Pasensya kayon, sir. Ngamsa na kayat nga ilako ti anak ko ti Lote. Anya, kunam hindi nga ilakom, ita ibabawim. Kasta kayon sa mamirmiraot. Awan tinapudno asauyo. Ay, ladingitak, sir. Kuna ngamin di anak ko, nga ison ti agiremedyo iti igaatang ko iti bilog kan makina apagkalap. Naturturay ka di ti anak mo ngam iti sika? Awan ka di maiturayam?
maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ladingitek, sir. Kunang amin ti anak ko nga ison ti mangiremedyo iti paggatang ko iti bilog ken makina a pagkalap. Natorturay ka di ti anak mo ngamsi ka. Awan ka di ti maiturayam. Ti anak ko ngamin ti mangtawid iti nasao alote, madam. At dagayang plano na. Ngam di namot ngamin imbagbaga kanyak. Kasaritak to day ta anak mo. Ay, Imposible adi na kayat, no pakita ak iti rinapat a kwarta. ladingitag. Ngam day ta ngamin ti bilin na. Madam, sir. Di na kayat ama ilako ti lote. Binanbanog na kami laang. Ha! Natorturay kat day ta nga anak laang. Sika ko mga ama ti agdesisyon. Saan kat nga iso? Ladingitag at talaga, sir, madam. Jakmut ngamin amaw nga da plano ti anak ko iti dayjay alutay. Nakitam ka diti ibagbaga day ti alakay nga anak na. Awan mo tinakita, idinapan kami kaniloid. Sinalbag dagi jay ang mamirmiraot. Di mo ti sasawanda. Makapasurunda. Ay, ubaw anak tawa. Mayat kuman apang ipatakdran iti pasdag apag negosyoan. Padasam to ang mapanrangrangan ida. Pakitaam ida iti ado a kwarta. Diyak lang amin dinamag, no ayan ti pagbaga ng anak. Amangan no napanagkalat. Numangalap lang, apay kumadi na awatan ti kwarta. Masigurado ka saan ang nakakit-kita na jay, iti rinagpad a kwarta. Talaga asayang dayjay alote. Oray siya kat kayat ko launay ti lokasyon na. Napintas sa kitaan ti aglawlaw. Mabalin pa iti agpahabang iti bangka apagluganan ti tao. Amapan agpasyar iti isla, abat bato iti aglawlaw. Ay, talaga sayang. Naangin ti panawan. Sigurado nga awan manan makalapan da tatang. No kastoy ana dawul ti baybay. At data pa'y laditi pagadalan. Ang sabali ti adda di tapanunot mo. Dandani nga minan ti eksamen tayo. Saan ka di? Isungarot nga ipasnak mo pa'y diti pagadalan. Jay latan ilakom ti kanayon nga adda di tapanunot mo. No saan ta makabayad? Saan ka di asaan tamot ang maka-eksamen? Dahita ti parikot ko. Sabagay. Saan ta pa'y anak kabayad nga agpahiso? Dahita nga ron ti pagdandanagak. Apay, awan ka diti sabali a pangalam iti pagbayad mo? Adamot kit di iduldulin ko aparay ti masakbayak. Ada ngamin plano. Sayang mo't na maguyod ko dayjay. Ada ngamin nakaisang ratan na dayjay. Panagkunag. Ado ti urunong mo. Tasaan ka mat agastadora. Ada ka di pa'y agas yun, nanang. At dapay mat, anak ko. Ibagak tulaang numaipos. Di kay tumot ngamin ibaga adagos. Sapay numarigatan kayo nga agangos, makapadanag kayo. Lading itak ti kastoyan na pasama kanya, kanak ko. Diyak lang arudan makatulong. Pag problema, andak pa. Saan nyo matanagayatan day ta na pasamak, nanang? Saan da kayo ang mabalin abaybayan? Himbag lakit din anak ko, tanasingput ka nga anak. Rumpang laeng, asyak ti mga sikaso kada kayo, nanang. Kasado ka di an naamwam ala ko day di alote? Ngam saan mo't gayam? 5 bastilugan minaminsan kadagiti kakadwa ka tada ginagarami. Kat nakita ka nakapaskil ti lot for sale. Ubing samat lagayam tinangipaskil. Ha, masurunak. Nagsarita kami na minsan iti lakay. Dinamag ko, no akin ko ka. Tay sukat nga ruti adayjay. No idi kumapay abinayadam. Di awan ko man ti parikot ita. Jakmut nga ron ammo akas je dagi je amamirmiraot.
Wisit ni Jay. Ay, nagsayang lakit din dayjay. No kumain lako da dayjay alote. Ada pang rukyan da. Oh, isa dala nga kalkalap. Di da mo nga aramatan, tisang kabasit nga utak da. Huwag nga rod. Ha, awan pa'y panunot da. Tila ang aglangsot ti amo da. Pinagnamnama da ti tao. Awan ka di tinakalapan nyo, tatang? At da nakauna adakkel abilog a pagkalap, anak. Di awan nga ron tilakok ita. Bayam, padasan mi ti tumapaog no pumanaw dagiti dadakkel abilog. No awan ilakok, inaklaro dan agangkat iti kankanan nga isursur ko nga ilako, tatang. Iti kumaadayaw ti pagkalapan dagita dadakkel abilog. Takaasi kami mo babasit ti bilog na. Awan maaramidan tayo, tatang. Awan mo't gaway tayo. Tapno kidawon tayo kadakwada. Asaan da nga agkalap ditoy? Ay, agawid tangaruden, anak. Wan man, tatang. Inaklaangan agangkat iti kankanan. Taison ti ilakok. Barong sa andak pa'y anaunaan dagiti agisursur-sur iti kankanan. Anya day talakom? Saan matngaikan? Awan ngamin tinakalapan ni tatang. Kankanan dagitoy. Ni, adda sumungad ang nalabasit alugan. Ay, agpaigid ka! Mamahin di tayan mo! Ay! Ay, sos! Ay, nasagi doon ti bigaog kat naiwaris nila ako. Impilit ng tumatlat nga inlabas, uray na ilot ti kalsada. Awan mo't nga ron paglisyak. Si Mardang tilugan iti asidag. Ay, adda rumar ang lalaki. Ha? Ay, nagtaersi ka! Uray man nataer no bastos mat. Day tamanan alogan dyan ang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inuwaris naman ang tilakok. Sorry ha. Saan ko ngayon gagara? Hoy, gapo ka dita di kotseka, iso adi na kami ipirpirit. Amom ka din umano ti puunak ditakan kanan. Ita, naiwaris. Bayadam! Bayadam! At kwa. Awan igam ko ita kwarta, miss. At iti address ko. Umay ka iti balay. Tabayada ki jay. Rumbang lang. Mata pobre ka. Bayadak, miss. Basta umay ka dita address ana ilan at iti dayta papel. Sige ay, tagdardarasak. Pinmanawan ti kutsi. Madlaw anasingpat ya lalaki. Ay, nagtaersi ka. Anya na simpat. Iso tinang parsyak kanyak itinarugit aganon. Ita, inwaris naman ang tilako. Kuna namat adi na inggagara. Namindwa adi na inggagara. Mapanak iti balayda, tasingirat itinangina. Ita ka di ti papan mo? Anya pa'y kuma. Kasapulak ti kwarta. Narugitan tilako, tanaiwaris kat nga rod iti ayan tinarugit adanom. Ay, no saan ko maaloko da dyan lalaki? Ay, kayat mo ta sumurutakkan ka? Kita man, no kasano asingiram dyan lalaki. Sumurot ka kanya? Sige, umay ka nga rod, tapno da kadwa. O sige, intangarudan rumaot iti balay tibak nang. Saan aga po tabak nang da? Kat ilupit-lupit dalaangan ti pobre akas kadata. Amalia, numalpas mo ti daldalusam di ti unag. Ingkamot dalusan ijerwara. Ije laoda asidag ti gate. Ay, saan ka di pa'y adinalusan ti hardinero, madam? Anya a hardinero? Kat nagpakada ang nagawid. Ngamdi pa'y nagsubli. Ay, kunak no nagsublin, madam? Kurang ka iti obserbasyon. Di mo makita ti awan ken adda. Eh, ipampamaysak ngamin ti trabahok, madam. Ala, ingka kat agdalusad. Awanan ti ado pa'y a diskusyon. Eh, wen, madam, matungpal. Sige, mapanakon. Uy, dayto yan ti address asap sa pulenta. Block 9, Diego Silang Street. Singirat itinangina da dyan lalaki. Gapo iti panang perwisyo na kanya. Ay, ni, adda babae nga agsagsagad iti unag tigit. Ay, katulong siguro. Agdamag at nga. Manang! Mabalin ka diti agdamag!
Anya ka di dayjay, babalasan. Ada ka di baro abastos nga agnanaad di tadakkel a balay? Baro abastos. Ay, ada baro dito, ngam saan abastos. Ni Sir Lloyd. Ngam nasingpet, mate. Tika di mangiman maneho iti nalabasi ta kotse, manang? Agsursuro pa'y nga agmaneho ni Sir Lloyd, adeng. Isu ka di ti masapul, mau. Masapol ko ti bayad na iti inwaris na alakok, manang. Imbaga na ngamin adito nga address ti pangalak iti bayad na. Ngam, awan pa'y mat ni Sir, adeng. Awan ka di ti kabalay na mabalin amang bayad iti utang na, manang. Mataktakak mo't launa yan no iti sabali manan nga aldaw ti umay ko. Aguray, tay nakman ibaga ken ni madam no kayat na kayo asangwan. Lakay, anya ngay tinapaninla ko ni Eme, no awan tinakalapam ako nam. Nagangkat iti kang kanain. Isaw tinapan na inlakaw. Ay, piiman mo't yan ako. No saan nga ikan tilako na, kan-kanan ti mapanunot na. Ay, parang ano makaturpos. Tapno saanin nga gisurusur iti ikan kan kang kanain. Nasaot matkit di ti anak ta, Lakay. Nasingpet kan nagagat. Day tamot ti pagyamyamanak iti apo. Tanaanaw ti anak ta. Saan ka di nga imbaon ka nga agdalos ijerwar? Nga mapay nga adda ka ditoy. Adda babae nga agsingsinger iti utang kano ni Sir Lloyd. Adada iti ruartigay. Pastre ka kadeda, madam. Anya, kasano kumaan na kautang ti anak ko? Day tamot ti kunada, madam. Adda inted ni Sir Lloyd nga address ken kuana. Disente ka di a tao? Ang mga no scammer ang mabirmiraot. Saan mo't adisente, madam? Pastre ka kaday ta ka sa uyaw? Saan ka nga agpastrak iti pagdwadwaan na tao? Umayak takasaritak ti ibagbagam. Umunak nga rudan, madam. Ibagak nga umay kayon. Kasano kumaan na kautag ti anak ko ken ka, babae? Nakaipron ka pa'y. Idento ta saan ako sina to'y naturong mo. Uray awagan nyo di anak yo, madam. Dinalapos na ti sanga bigao alako. Iso na iwaris. Naskan abayadan na. Tadakkel mo ti puunak ijay alako. Ha! Bigao lang? Dahita ti imayam dito balay mi. Agawid kan, mabirmiraot! Sige, agawidak, madam. Ngam mapanak iti ayan ti kapitan mi. Kat ibagayo iti anak yo, nga agsango kami iti ayan ni kapitan. Natangsit ka, marigrigat. Ha! Mabitla ang tawagak ti anak ko. Hello, Lloyd. Adda ka di utang mo iti may nga aglaklako a babae? Imay ka din dita balay, mama. Bayadan nyo ko, ma. Basol ko ngamin. Dinalapos ko tila ko na. Awan kas nga intugot ko. Isong imbagak nga umay naalaan dita balay. Saan ko kumanabayadan? Ngam ko na nakit din nga agsango kayo kano iti kapitan? Kaasimat ngamin, mama. Isong nga ited yung kumalatan numano ti bagana. Numaminsan. Alwadam titigtignay mo. Tapno saan ka mairabraman. O sige, bayadak man laangan. Ipakitak dito'y ababaya sa anak apo. Ha! Basit la siguro agat at di mayam dito'y balay mi, si kababae. 3,000 amin, madam. Ha! Day talang agatan, ti ibagam apakisangwan ti anak ko iti kapitan. No saan nyo abayadan ita, madam? Kapilitan akasta ti mapasama. Itad ko kan tapno mapnag ka. Ibarsak kon di taayan mo ti kwarta. Pidutam! Yeah! Saan ko kumaapidutan, madam? Ngam talaga ngamin amasapol ko dahito akwarta. Kansaan ko mat adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo, di bastos nga anak yo. Maartapan kanto, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ko kumaapidutan? Ngam kasapulak dahito akwarta, madam. Kansaan ko mat adinawat kada kayo. Inton maminsan,
Bagbagaan nyo, di bastos nga anak yo. Saan abastos ti anak ko? Si ka mamirmiraot! Damagan nyo iti anak yo, noan niya ti atraso na kanyak, madam. Ngam, awan panawon ko iti mata pobre at tao. Mapan kamin. Awanan mo do ang mamirmiraot, bastos! Narespeto ak kadagiti tao, nga amo na respektuan ti pada na a tao, madam. Ngam no di na amo ti rumispeto, sabalin asaritaan dayta. Nakapanaw dan, madam? Ano nga ta tinapasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman na sumangpad. Ha! Imtuodak, noan niya tinapasamak. Diyak kaya ti kinabastos day jaya babae. Nadayaw pa'y mat, idi siyak ti kasasauna, madam. Di mo man isakit day padam ang mamirmiraot? Da kayo nga minti agbagay nga agsarita, tagpada kayo iti kasasaan iti biyag. Madam, Saan kit din? Mamirmiraot day jay a babae. Itsura lang ang tikawas na katawan maipandakal na. Ha! pagkunaan yumat, madam. Di mo ka din nakita ang napimpintas pa iti trapo ngam tikawas na? Nabiit ka mo't anaglako, anak ko. Ay, ada nang dalapos iti lakok nanang. Iso na iwaris. Hindi sayang tilakom no naiwaris. Pinabayadak iti nang dalapos, nanang. Apay nga ruda kasta titsuram. Kasla dagura kadagiti matam. Bak nang tinakadalapos, nanang. Inta dyan nakadalapos ti address na. Ijay ko anapan inala ti bayad ti inwaris na alako. Adda ka di madya na pasamak. Iso ama di teacher mo, anak ko. Mata pobre ngamin ti ina ti nakadalapos, nanang. Mamirmira utak kano. Tajay la kano 3,000 tinapnapanak iti balayda. Impurwak nakit din iti sangok ti kwarta. Ay, bastos ang aron no kasta. Agpada da iti anak na abastos, nanang. Ngam ikarik. Artapak to dagiti atat tao. Tatang, agrobot kayo. Napat gantilon ko. Ti paggatang nyo iti dakdakkel abilog, kan makina nga usaran nyo nga agkalap. Ha? Pudno ka di anak. Makaadayo kamin ama panagkalap. Wen tatang. Ngam, masapol nga agbayad tayo mat adagos, no lakat ada makalapan nyo. Tapno malpas adagos ang mabayadan tilon tayo. Uwain anak. Basbas siti mabayadan no makabayad tayo adagos. Wen tatang, kat inton makabayad tayo, mangrugi tayo nga agurnong para iti arapaap ko iti lote. Patakderan tayo iti pagnegosyoan. Uwain anak. Di ka pala nakaturpos ng addan planom. Wen tatang, sana bale, tadandan ni akmatan agturpos. Ala, intangaro din alain tilon mo. Imbagdadakan, agsarita tayo tinalapat. Anak ka diti pagsaritaan tayo, mama. Kasano anaadaan ka iti utang iti may saan na baba a klase ti tao? Bastos pa'y? Mama, kaasimot yaglakla ko. Nadalapos ko tilako na. Jak na kontrol tilugan. Anya ko matibason mo? Apay, adi nagpaigid. Nagpaigid, mama. Ngamjak nakabig adagos ti manebela. Iso anasagid ko ti bigao na. Jay laka 3,000 tinang bastosan na kanyak. Idi imporwak ko iti sangwanan na ti kwarta. Apay ngamin nga impurwak yu ti kwarta, mama. Inyawat yu kumaan na sayat, Ha, saan ko akalabel day jay a tao? Imporwak ko, tadyak kayat akalangan ti kasday a klase ti tao. Manang, nakitam ka di jay babaya nagbayadan ni mama. Hey, wen, sir. Idi damo kat saan akayat abayadan ni mamam. Ket, anyati ko na jay babae. Imbaga nang agkita kayo iti kapitanda. Impurwak ni mamam ti kwarta iti sangwanan na. Unay lakit din ni mama. Kunamot jay babae, asaan na kumakano apidutan. Ngam nagbanugan na kano ti kwarta. Di na kanumat dinawat kada kayaw, sir. Napintas ka di jay babae, manang. Ay, wen, sir. Napintas mo't a babae. Nang runa no maayusan day jay. Adupay laang ti atiwan na
Limpyo pa lang aron ti panagkita ka, manang. Uray da kayo, ket kunayo mata napintas. Ah? Ay, sabalin samot daytan, sir. Mayat itan ti pagkalapyo, tatang. Adapay tadlo akadwayo amang iguyod iti iket no kas pangarigan. Parang makaswerte kami, anak ko. Umayak to sumabat ditoy. Nunam na maag asumanglad kayon, tatang. Sapay ko ma. Tasan asayang tiyo umay mo isasabat, anak. Saan mat siguro, tatang? Ikararag tayo, ama katumpong kayo kumaitipangan ti ikan. Ay na, magdilang anghel ka kuma ako na ti Tagalog. O sige nga rodon, tatang. Tumapog kayo, tagawid akmundan. Awan kadwa ni nanang idibalay. Mala, kaduam tao dagiti inna dagiti kakadwa ka tumapawg asumabat, ha? Wen, tatang, agtutulag kami to, noon niya nga oras kami nga umay sumabat. At damat la ka din naawis yu akadwa ni tatang mong agkalap. Babaan iti kabarbaro abilog, anak ko. Taluda, nanang. Barong makaswerteda. Damo pa'y matngarod nga itatapugda, babaan iti baro abilog. Huwag ako ma. Tapno mabayadan adagos tilon mo. Wan nga rod, nanang. No lakat mabayadan tayon ti loan, agurnong tayon ti pagpatakder tayo iti pasdek, iti lote nga ilako kuman ni tatang. Umdas nga tati makalapan ni tatang mo, apagpaaramid iti ibagbaga, manak ko. Makaurnong tayon tumot laang, nanang. Inton makaturpusak, isunton ti una a proyekto. Ikarkararag ko ti panagbalikim, anak. Kan saan pa'y adakkel ti ipatakder ko, nanang? Padakkel to no nabaligin ton ti negosyo. Uray inayon munto ti kadaanan nga alahas ko. Tapno mairugim apaman nga agturpus ka. Ha? Adda kadaanan nga alahas yun, nanang? Adda, anak ko. Induldulin ko, tasayang numapukaw. Gaputamay ti pangaramatam. Irwar kohon. Nanginalakit diday jay nga alahas, anak ko. Sa dino ka diti planom apagtrabahuan? Nagturpos ta iti hotel and restaurant management a kursuta. Planok ti agipatakder iti basit a restaurant, kan lodging in iti igid ti baybay. Anya? Uy, dakkel ti puunan a masapul iti kastaan negosyo. Gayam. Idi pa'y laeng, inrugi kon tinagurnong. Oray may sakla ang avendor, kaya't kumot ati lumungaw. San abali? Taamumot ni tatang ti agkarpintero, tasigod kat nga rod a karpintero. Nagngato gayam ti arapaap mo. Gayam. Kakaisuna saan ang mabayadan ti arapaap. Sa bagay, italaan na amwak day tanga arapaap mo ha. Kunaklakit din no agabroad ka. Kay kayat ko ti agtrabaho ditoy, ngam ti agabroad gayam. No saan ka makabroad? Alaan nakman nga rod kas empleyadom to. Sika ti kaunaan nga alaek, no agbaligin to ti planok, gayam. Gandani ka nagturpos iti kurso nga HRM. Sikanto ti mangimaton iti mais a hotel tayo. Wen, papa. Ag-training akpay, tapno sigurado. Rumbang laeng. Adda mang train kan ka, tapno makasursuro ka dagos. Sayang di plano yung amang ipatakder iti sabali apasdak iti asidag ti baybay. Saan mo nga palagip na ijay? Tamasurunak laeng. Aging gayta, bakanti pa lang da alote. Ay nalpas kuman di proyekto ijay no inlako da kanyak. Ala, bayan nyo daytan, papa. Awan gayam. May sa kano a hotel, ti pag-UGT-an mi, papa. Hindi kadakalan a hotel. Ije ko mahotel tayo at ipag-OGT. Sumuro taklatan iti ibaga ti professor mi. Kidawom nga ro iti professor mo. Nga iti hotel tayo ti pag-OGT ang tinaduma. Saanen, papa? Adda connection ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda ka numot kakadwa tayo ngag-OGT iti dakkel a hotel. Nga agtawad iti sabali a pagadalan.
Mayat kumaano sa balimot to oras da, ta sa balimot kada tayo. Saan amaliklikan? Nga adda kagiddan tayo asabali a pagadalan. Sa balimot siguro a Flor ti pagyananda. Alangan mo't nga aglalaok tayo. Sa bagay. Ay, ado tayon samot nga on job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuan tayo. When mo't kit di friend. Sa tayo to agsisinukat iti departamento. Sigurado laket di, nga adda makalangan tayo nga aggapo iti sa bali a pagadalan. Iso nga ron ti ibagbagak, gayam. Ngamin, dakkel a hotel, jay papanan tayo. Naswerte mo't day taginatang yu abilog. Takanayon nga ado ti makalapan yu lakay. Isu nga ron bakit? Isu na laeng. Ta sana masango di anak tanti agilakaw. Tamadama ti OJT na. Imbag ata nasingpot mo titinulagan na abayar nga umay mangala iti makalapan niyo. Nabayag ka no asuki na dayjay. Dakkel ti pwesto na ija tsindaan. Kabarbaro siguro abayar. Ta saan kumot nga am mo? Iti sabali apalingkay ti paglaklakwan na bakit? Isumat lagayam asaan ko nga am mo lakay. Saan nagkamali ti anak ta anaglawn? Ta nakabayad tayo matadagaws. Nawadwad mo't akan ayon ti makalapan niyo. Ta makaadayo kayo nga agkalap. Mayat nga agpaisaw, no dakdakkel abilog, adi makina ti maarama ta pagkalap. Masurunak. Tapay nga iti sabali a hotel pa iti pag-OJT Isu ti kaya ti pagadalan, papa. Kabagyan ti professor ti aking kuka iti nasao a hotel. Imbagam kumaa nga adda hotel tayo. Saanin, papa? Ijay mo't ti pag-OJT anti amin nakakadwak. Peste di dagit tao. Adda nga rod hotel tayo. Anya nga rod ngay, papa. Isu mo't ti bilin. Sumuro taklatan. Tapno na nga to ti grado nga itidday. Sana bale, tanong makaturpusak, ijay matlaang hotel tayo ti pagtrabahwak. Ay na, nagpintas ka mo ten iti day tanga uniformem kan make-up mo, gayam. Slight lang mo ti makeup ko. Tapno presentable mo't asumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na, nagpintas ka talaga, gayam. Sikamat. Uray sika, gayam. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pay may kanam akad sa aran ti pagjutian ta. O sige, inta nga rudan. Orayan tapay amang lukat. Sige. Ala, umunagtan. Ay, gayam, makitang ka diti lalaki nga umunag iti elevator. Ha? Ti bastos a lalaki? Kadwata dito'y unag ti elevator? Ha? Ape nagidop ti silaw iti elevator? Ay, nagsipngat. Awan ka diti kuryente. Nagsipngat mo tayo na. Oh, aday ta. Insilaw ko ti cellphone ko. Don't panic. Adalakit ti generator ti hotel. Sika? Ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Saan ko nga ingagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro akpay lang amin idi nga agmaneho. Ay na. Ay, aday ta, nagsilaw man ang elevator. Ti Masakbayan. Sika? Ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan, ha? Saan ko nga ingagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro ak namin idi nga agmaneho. Ay, aday ta, nagsilaw man ang elevator. Agyaman na. Kunak nung mabayang itayan nga ag-brown out. Oh, naglukaten ti elevator. Dito yak may kalima akad sa aran. Da kayo? Iti 6th floor. Sige nga rad. Akikita tayo manen. Sige, rumarakon.
Sige. Ay na. Napanan tinataer abastos. Ay, nasingpet. Uy, agsursuro mo't piman nga agmaneho, sika. Ay, saan ka di anataer ti loko? Ha? Ay, Jack, amukan ka. Uy, uray kalalim mabasit, gayam. Ang ka man dito. Oh, naglukatan ti elevator. Rumortan. Adaman makitak ang nagbaliwan titig-tig na imaw, sir. Ha? Anya ko matinagbaliwan na, manang. Pasaray makitak ang nasaranta ka. Inton kwan, umishisem ka ngagmay-may sa. Inton umapan kay Jidakil a hotel, nagsapa ka. Kasla inspirado ka kanayon. Saan mayat, manang? Anya saan? Am-amo kan, sir. Siyak tinangaw awirken ka, manipod ubing ka. Amu konti ka babalin mo. Manang, mangagda ka da papakin, mama. Among matanti ugali da. Manipod ubing ka. Sinursuruan ka asaan amang tagibasit iti padam a tao, sir. Isu aday tatiindakkel mo anasaya at akababalain. Ado nga minti ka adalak amarigrigat. Ngam nasaya at da gagayam, manang. Napingat mat nga agarem kan kadya may sa akadalan ta, friend. Saan mo ka di pa'y asungbatan? Inkarik iti bagik, apalpasak pa iti planok, sakbay ama ayan ayatak. Makauray ti lalaki iti biyag ko. Sa bagay. Gayam, patuluyam ka di ti planom nga agpatakder iti pasdak, apaman nga agturpos tayo? Iso ti kaunaan a proyekto. Inkarik sa anak nga agbalin nga agnanayon a vendor laang, nga ikuskuspil ti adda mabalin na iti biyag. Ang naduras kayon, manipod dakkelan ti pagkalap da tatang mo. Ada pa yan buyer yo. Saanan asika ti mapan aglaklako ija tiyendaan. Wen tadata mo ti hotel. Apaman nga agturpos ta, irugik ton ti proyekto. Ay, masirib ka talaga, gayam. Tay di pa'y lagayam arinugyam tinagurnong. Manon atawan nga urnong mo ti pagpuunam. Diyak ka mo. Ngam, ada ka no inayon ni nanang. Nabayagan nga induldulin na. Tawid na kano iti day di lola. Apay ako mapkapsot matan ti hotel kan restaurant. Manipod at daim patakder ti kakompetensyak iti negosyo. At adumatan ti mapmapan iti hotel na. Tamay mayat ti lokasyon ti hotel na. Asidag iti mall kan iti sentro ti syudad. Sinalbag nga minday jay a tao. Pinirdi na ti negosyo ta. Masapol nga agbawasak iti trabahador. Kumapsot at talaga ti parokyano tayon. Kapilitan na kasta. Awan pagsweldo iti ado nga empleyado. Diyak maawat da ito'y. Kumapsot ti negosyo ka. Anya ita ti aramidan ta. Mariribo ka na nga road. Kimapsot ti negosyo. Tabi masit ti parokyano. Kablaawan ka, anak ko. Dimte ngayon ti tagtagi uray tayo. Ti panagturpos mo. Baligi tayo amin day ti tatang. Kat itatanal pasakon, mairugi mo ton ti plano. Si dadaan nakamang tulong ken ka, anak ko. Agyaman ak unay tatang. Ngam ti panagkalap yu pa iti ipamaysayo. Kanayon ngamin nga ado ti makalapan nyo kadagiti matangtangdanan akad kadwayo ang mangalap. Kabailam nga raw, anak. Wan tatang, bantayak laang mo't dagiti agaramid iti pasdek. Sa bagay, nalaing kamatkit di anak ko. Gamsapay ko ma, tasaan ka atumboy. Kas lalakyan ka ngamin ititigtig na yumaw. Da kayo talaga. Babae ito'y anak yo, tatang. Gamsaan ko pa'y ngamin amasangot ti makiayan-ayat, taadu pa'y ti plano. Nagbiit pakder ti pasdek mo, gayam. Ay, dandanikan agakop iti perak. Na, unay ka ti agakop iti perakan gayam. Si Kangay, awan ka di pa'y nasaraka matrabaho?
Adun tinagaplayak. Ngam awan mo't ti bakante at trabaho. Ay na, malpas ko man ti proyektom. Tapno makatrabaho akon. Sumagmamanulaan abulan, malpaston. Kan amom, ada pa yun babasit abilog, apagluganan dagiti mayat nga agpasyar, iti babasit nga isla, iti aglawlaw. Ay na, sigurado lakit di nga adun ti umay a turista ditoy. Day tamot ti kuna ti kaadwan. Imbaglakit din, ta saan nga nailako ni tatang daytoy alote. Ay nagayom. Masirsir matak nga agbalin kanto a milyonaryo. Ha? Nalabos samot tanday tagayam. Lloyd, kumusta ti hotel? Adda ka di matlang parokyano ita alawas? Basit, papa. Kasano, numadanon ti panagsusweldo. Awan ti umanay apang sweldo kadagiti empleyado. Apay nga tangag malmalas ti negosyo kitatawan. Asino nga tati malas? Gapo siguro, tadan ka kompetensya tayo, papa. Ay, peste gid di day ta ka kompetensya. Di pa'y pumanaw dito lugar tayo. Wisit! Saan nga ta amay mayat no ilaklaka tayo ti bayad ti serbisyo tayo? Oh. Tapno umadumanan ti umay aparokyano tayo, papa? Ay, ad-addan Di mo pa'y amo nga aramatan ti utak mo. Saan ka di akay kaya ti tao tinalaklaka, ngam tinangina, papa? Ay, baliktad ti amo ma. Anya pa ti masapulam ngay, nunalaka ti singir mo. Lugi negosyo Papa, panagkunak. Ado ti umay aparokyano, no nalaka ti presyo. Nunalaka. Dagiti mamirmira o ti umay. Anya ngay ti maalam kadakwada. Panagkita ket sumarsarantakan bakit? Wala kay. Kabagayak sa ti kabarbaro a doktor ko. Sinukatan na tinaduma nga agas ko. Tasaan ko kano a kabagayan ti sigod nga agas ko. Mayat ti vitamina nga inted na. Ay nasayaat nga rod ano kasta. Makaginawa ka mait. Wala kay. Imbaglakit din ta pinadas ni Emi ti Sabada a doktor anang ipacheck-upan na kanya. Hindi pa'y lakumaan niya. Uwan ko mga road. Kun kinaasyan siguro ni Apo. Gapo iti kanayon ko apanagkid daw asumaya at kumamot ti kasasaad ko. Dakla talaga ti maitulong, tinapasnag ka pa nagkararag. Pudnot ako namlakay. Basta napasnag kang agkid daw. Di nakabaybayan ti Apo. Awan mati parokyano, Lloyd. Si kapayan ti anda dito front desk? Nag-resign ti front desk officer, papa. Napan kano iti sabali a hotel. Oh, just kikit Masurunak iti dayta hotel. Karkaritan nak dayta hotel. Beta puso yo, papa. Awan ti maaramidan tayo. Ay, saan ko maawat ang mabangkrap ti negosyo ka? Makabawi tayong tumatlaan, papa. Itapay nga agpapanaw ti empleyado. Awampay ti umay a parokyano. At danto siguro, papa. Ay nalakay. Nalpasan ti pasdak ti anak ta. Kaslatag-tagainop ti amin. Diyak laing pagaro, pamadaan tayo iti kastoy apasdag. Pagbalinan kano ti anak ta lodging in ken restaurant. Nalaing at talaga ti anak ta. Uray babae. At dapay babasit abilog, apaabangan na kadagiti mayat nga agabang. Adulakit di ti mayat nga agpasyar iti naduma-duma ababasit nga isla. Ken adulakit di ti mairanaw, gapu iti daytoy a proyekto ni Emi. Ado ti matulungan na nga agbalin nga empleyado. Uray saan nga agbalin a milyonaryo. Lulakit di ado ti matulungan na. Dayta tinapatagbakay. Ti makatulong iti pada a tao. Saan ko asayangan ti alahas nga inlako. Ta makatulong tayo, lakay.
Apay ka di analiday ka, sir. Mas daawak. No apay nga awan matan ti umay aparokyano iti negosyo ni Papa, manang. Talaga ka di nga awanan ti umay, sir? Awan nga rod, manang. Itapay, tas siya akong ti mangiman manihar. Awan basol mo, sir. Naira na laang nga dangamin na ibangon akakumpitensyayo iti asidag. Anya nga tati aramidak. Aburido pa yun ni Papa. Di na maawat, anabangkrap ti negosyo mi. Isu ka na yun anabartag? At apon na pa yan na siya kano ti malas, manang. Ay, awan ti tao amalas, sir. Naira na laang ti pasamak, idisikat ti nangimanihar. Sakbay nga ilukat tayo ti lodging in inton Lunes. Agiwaras tayo pa'y kadagiti flyers. Tapno amo ti tao, amang lukatan ti lodging in kan restaurant. Uray ka dagiti babasit abilog apaabangan. Kat mairugi mo tan inton Lunes, gayam. Grand opening tayo inton Lunes. Inawagak mo tan dagiti daduma kaadalan tangaday ti asidag. Isuda ti kadwata nga empleyado iti lodging in. Agiwaras damutan iti flyers. Wow! Sapay ko mataado ti umay iti kaaldawan ti grand opening. Ay, sapay ko magayam. Manglukat ti restaurant, ti lodging in, uray dagiti babasit abilog, amang ipasyar ka dagiti kayat na ti agpasyar. Nagkasat kan gayam. Asino ti makaibaga? At isigod a vendor kat naaddaan iti kastoy a negosyo. Sapay ko mata agbaligi tayo, tapno adu tayo ang mairanod. Da tayo nga agtrabaho iti nasao a negosyo. Saan ka at trabahador, gayam? Owner kan manager. Pairekap kon ti hotel, talugi. Mapan iti sweldo lang ti empleyado. Katanya nga rodan ti negosyo tayo. Ilakok lang ti hotel no adda mayat agumatang. Agpatakder tayo iti sa bali a lugar. Diyan na pintas ti lokasyon na. Sa dino kuma. Awan mo't mayat nga aglako iti napinta sa lokasyon. Dayta ti parikot. Taon pa'y ti mabilang. Sakbay ang makabangon tayo itinarpo og a negosyo. Buisit kit de. Nagmalas na nabiyag ti kastoy. Itala nga mapasamak na ito'y. Malugi ti negosyo. At dan samat siding ti matugawan ti anak mo. Manipod iso tinangi manihar. Kastuyan ti napasamak. Nakarubot ka mat iho, papanam. Yan tangay pairikap ni Papa ti hotel. Inakagaplay iti kabarbaro a lodging in iti igid ti baybay, Mama. Anya? Kaya't mo ti agtrabaho iti may salaang alaging in? Ada nakaibaga kanyak, a hiring da kano, Mama. Mayat kano ti lokasyon ti nasao a lodging in. Saan ka di amay mayat no iti dakkel a hotel ti pagaplayam? Numangad da ti apelyadok. Sigurado adidak alaan. Tanabangkrap ti hotel tayo, Mama. Sinalbag kami ti kasto a kinamalas tayo ita. At da babaya nakatalikod ay tilamisaan. Umasidagak. Tayawat ko kinkuha na ti application letter ko. Good morning, ma'am. Yes, anya ti masapol. Ha? Sika? Adda ka ditoy, miss? Anya ka diti masapol yo dito yung nano mo alaging in ko. Good morning, ma'am. Yes, anya ti Ha? Sika? Adda ka ditoy, miss? Anya ka diti masapol yo dito yung nano mo alaging in ko. Lodging in mo ko na, miss? Apenas daw ka. Kan agoray ka man. Bayo data dayta igam mo. Kuha, miss. Dayta tipod na. Mabalin ka di ang makita? Maikarya ka di, miss? Agaplaya ko, ma.
Ang awan mo tan ti bakante. No, kaya't mo lakit di ti bakante at trabaho. Di mabalin. Naudi ka ngamin ang nag-apply. Urean niya abakante ditan, miss. Awan ngamin masarakak iti kabisera. Para dalus lang ti bakante. Utility man. Mabalin mo ti agsubli, no kayat mo. Apayakas ta tilangam, iho. Sa bahali tilangam ita. Kaskala na ahabak iti sugal. Ni mamamet. Amuyumet sa anak nagsugsugal. Anya nga ro ti pagkaskas taam? Pinapuskol ko ti rupak itay, mama. Kasla marunawak iti bain. Ngam kapilitan at tinilmon ko ti pride ko. Jak mawatan ti bagbagam. Ilawlawag mo. Malagip yo ka di ti babae. Pinuruwakan nyo iti kwarta idi. Sino a babae ti dakdakamatam? Diyay nadalapos ko ti bigao anagyanan tilako na idi. Ha? Apay kumaday di abastos? Nagpadalapos ka di, tapno umay napabayadan manan? Adun tinaiwaras mi a flyers, gayam. Sapay ko ma, taadot ti umay inton madanon ti panaglukat tayo. Sapay ko magayam. Kita man ti biodata day ti kabarbarong aplikante. Ha? Kita man mat day tabayo data na. Oh, Lloyd Del Monte? Saan ka di a Del Monte Hotel? Tinangrikap a hotel di ta kabisera? one rod. Isa mas daawak. Amangan no kabagyan na lang mat. Apay nga umay ag-apply dito ay. No amana ti akin kukwa iti hotel. Mabalin. Ngam sana ko na nagdamag. Naasyanak kang kwa na itay. Takas lang amin kakaasi ti langana, idi inyawat na ti biodata na. Maasi, wano, adda sa bali ang makagapo. Uy. Mas dawak. Apay nga umay agaplay kat. Bak nang damat. Jack manam mo. Ngam, adda nakadamagak. Anabangkrap ka no ti Del Monte business. Adun tinagaplayak, mama. Ngem no maamuan da nga anak tak ti aking kukwa iti nabangkrap a hotel. Di da kayat. Addan to aldaw dagitaan ang tagtagibasit kat ka. Malagip yo ka di pa iti tinagibasit yung aglaklako iti kangkanin idi, mama. Di mo man ipalagip kanyak day jay abastos. Saan abastos? Isulaing tinangawat iti application letter ko, mama. Anya kumatibibiyang day jay mamirmiraot. Kukwa na tinasao a lodging in iti igid ti baybay. Igid ti baybay ko na. Jay kadigatangan mi kumakan ni papam. Napintas ti lokasyon dayjay, mama. Matanawan ti basit nga isla iti aglawlaw. Kukwa tayo kumaday jay. No saan nga imbabaw iti anak nila kay Makaryo. Gaya, awatem ka di kas empleyado ni Nataar. No kayat nalakit di ti para danos. Isulaang mo ti mabalin na trabaho para kan kwa na. Naudi mo't ngamin ang nag-apply. Ay, nagtaor a nagtawid iti baknang a pamilya. Agbalin a para dalos. Alangan mo tapagdalos at dagiti inawat ko iti trabaho nga inaplayan da. Angam, kabalan na nga ta. Amangan no saan nga agbayag. Padasan na no kabailan na ti agtrabaho. Panagkuna kat di na kabailan ti trabaho nga agdalos, gayam. Utility man? Pasensya Isulaang mo't gayam ti bakante at trabaho. Papanamon, sir. Nasapa ka matita. Ganado ka mat. Ita ti panagsublik iti lodging in a nagaplayak. Barang awaten dak iti trabaho ijay. Sayang mat ngamin ti hotelyo. Awan mat ngamin ako nam ti parokyano. Wen nga rod manang, Ay, manager ka day ti trabaho mi ijay? utility lang ti bakante ijay, manang. Anya? Utility? Ay, saan amay bagay kun ka day ta trabaho?
Manager ko maa. Anusak, tada sa bali apanggap ko manang. Tapno maya sidagak iti aking kukwa ti lodging in. Babae ka dit, akin ko kwa iti lodging in? Wen manang. Ti babae idi, adi nalapos ko ti bigao na. Anya? Ti babae a pinurwakan ni mamam iti kwarta? Good morning, ma'am. Adda ka di matlaan trabaho para kanyak. Oh, nasapa ka mat. Ngam ladingita, tayo utility man lang ti adda bakante. Okay lang, ma'am. Kayat ko tiyak trabaho dito eh. O sige, mabalin mo nga rodon ti Mang Rugi. Tapno nadalos ti lodging in no aglukat iton Lunes. Agyaman ako na ma'am. Mangrugi ak nga ro din. Ijay gayam ti ayan dagiti alikaman nga aramatam, kas utility man. Agyaman ako na ma'am. Inak nga ro din. Imposible na ito'y gayam. Janitor, ti anak tibak na. Awan mabalin ko gayam, isolaan mo ti bakante. Dinamag ko no kayat na, kat kinayat naman. Si kamot ti masabat ko, Makari. Asino tinangilakwam iti lote? At Ay. damot tan pasdak anay patakder idili mabasak. Akwa, sir. Pasdag ti anak ko dayjay. Ah, Kunana apadasin na kanumet ti agnegosyo. nalakaayamot ti agnegosyo no awan ti adal kan amom. Nakaadal mo ti anak ko, sir. Amo na ti aramiden na. Makita no agnanayon nga agbaligi day ta anegosyo na. Sapay ko ma, sir. Dandanin mang lukat. Ad-ado ko mati kwartam no inlakom langan kanyak dayjay alote. Saan mo't nga rod akayat ti anak ko? Ita, addan lodging in kan restaurant na ijay. Umay kayon tuain ton mang lukat, sir. Ta si papanakal kapay amang iawis. Taapay kuma nga umayak. Nagbit mo tan na ado ti nagpa-advance booking iti lodging in tayo? Napunon sa amatan dagiti rooms, gayam. Uwan nga rod. Kasanupay nga dagiti kayat na ti agpa-reserve. No saan ida ang ma-accommodate? Amangan numadismayada. Damo pa lang kat saan da ang mapatgan? Madadaol tayo no kasto eh. Damo pa lang pa naglukat kat adun ti saan ang mapatgan. Mabalin ka diti makibiyang, madam. Ada ko maisingasing ko no kayatyo. Anya ti maisingasing mo? Alain nyo amin nga agpa-reserve. Ngam ibagam nga iti annex ti pangipanam kadakwada. Annex? Sa dino ko mga annex? Pagsaritaan ta day ta itinalapat, madam. Itatadatan diti opisina. Anya ti kayat mo asawan iti annex? Nang recap ti hotel mi. No kayatyo apagbalinan nga annex. Paikat ko tinagan na Del Monte Hotel. Taikabil ta, a lodging in annex. Ilakom ka diti hotel mo? No awan pa'y pagbayad, Jo. Pagtulagan ta ti share. Adabi ngay ni Papa. Tapno kayat na nga ipaaramat ti hotel. Sige. Tapno saan lang ang madadaal ti parokyanok. Agaramit ang arudon ti mode of agreement. Sige. Mangalakay ti abogadom, takasta akmet. Okay. Sayang amin no saan ang ma-accommodate amin nga agpa-reserve. Ibagam a free ride ti mapan kan agsubli iti annex. Numalpas da nga agpasyab dito igid ti baybay. Adamat lugan mi ama aramat. Dumngag kayo anay imbag iti ibagak, Papa. Importanten sa lakid di dayta. Anya dayta? Awagam ko madag iti trabahador. Taso katanda tinagan ti hotel. Imbes a Del Monte Hotel. Sukatanda iti lodging in annex. Agmauyong ka kadin. Anya ka din dayta sasawam. Ibabayo pa'y lako mati pride yo, Papa. Addan nagpinirmaan mi iti aking kukwa iti lodging in. Adda mapastrak dayo ditoy, Papa. Big deal daytoy.
Agpanunutakpay. Ita ko man, papa. Darasam nyo. Tapno sa anak amadaksan, iti nagpinirmaan mi. Apay ngamin na nagpirma ka, adi mo pa inyuman kanyak. Kwarta da ito'y, papa. Ado ti guest. Alan awagan yun dagiti trabahador yo. Aggunay tayo kuman. Kwarta da ito'yen, papa. Agrubwat ka si Lina, tamapantay di hotel. Anya kumati papanantay jay, kat nangrikap matan. Diyak man amukan ni Lloyd, no anya ti inaramin na. Big deal ko na namat. Awan ti adu at trabahador, isu amasapol nga adatay jay. Adda ka di bisita iti day jay hotel? Awan ka no nga rod. Isu adarasam, taras ka no. Abungan datinagan ti Hotel Adel Monte. Sukatan ka no iti lodging in annex. Ay, jak lakit di kayat. Apay kumamasukatan tinagan ti hotel. Diyak mat kayat, ngam nakakompromiso ti anak ta. Masapul nga aramiden ta. Nagado ti tao iti igid ti baybay. Ado ti guest tayo. Uray dagiti babasit abilog. Nagado ti manghayra. Kasano gayam dagiti maipan iti annex, no kayat dan ti mapanagina na. Adan instruction ko kadakwada, madam. Mapandalang iti ayan tilugan amang itulot kadakwada iti annex. Asino nga iti mangitulod kadakwada? Siya kon, madam. At dapat tinulagak a driver, amang alakan mangisubli kadakwada dito igid ti baybay. Agyaman ak unay kan ka, Lloyd. Na-accommodate matla ang amin ang nagpa-reserve, kan agsangpot ita apa naglukat ti lodging in. Agyaman akmat, tapinatgam ti singasing ko, madam. Nga iti hotel ko, ti papanandag iti daduma a guest. Ay, saan ko gayam a hotel? Ta lodging in annex gayam. Ay agasam, kunamlan no fiesta dito igit ti baybay. Wen nga rod lakay. Talaga na laeng ti diskarte ti anak ta. Huwen nga rod bakit? Pati dagiti mangalap, tinangdanan na mangilugan kadagiti turista mapanagpasyar iti babasit nga isla. Saan laeng adatayo ti mairanon? Pati dagiti empleyado. Ano kastoy akanayaon? Nagaduntun ti kwarta ti anak ta. Bumaknang to. Sikamo lakay. Damo pa ilaeng daw. Ibagamon abak ng ti anak ta. Ay awan papanan nano di kasta. Agasampay nga itinagbayad ita nga aldaw. Ado ti inyagyo dito'y abisita. Nga maawan mo't nagbayad iji counter. Apay? Intulod mi dagiti tattao ditoy. Ta ditoy da maturog ken aginana. Nagbayad dan ijay lodging in. Annex tayo laeng, mama. Anya? Imparamat mo laang ti hotel? Di kay madanagan, mama. Agbayad to ti aking kukwa iti lodging in. Kada tayo. Kaano nga umay dagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Agsango kayo iti manager ti lodging in. Anya? Imparamat mo laang ti hotel? Di kay madanagan, mama. Agbayad to ti aking kukwa iti lodging in kada tayo. Kanon to nga umayagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Di kay danag. Agsango kayo matlang iti aking kukwa iti lodging in. Ti ka di babae nga aglaklako iti kankanan tinakdakamatam. Saan ka kadi amang rabrabak? Apay kumaarabakan kayo, mama. Mabain kayo kadi asumango iti aking kukwa iti lodging in? Anya ko matigabain ko? Agyaman kit di? Taimparamat tayo ti hotel tayo? Ngam nang rikap ti hotel tayo. Tasaanen akayat dagiti tao, mama. Nabangkrap tayo. Kumusta ti trabahador iti lodging in, sir? Mayat ko man ubukod yu a hotel ti pagtrabahwam. Diyak manam mo. No apay nga awan ti umay a parokyano iti hotel. Ngayra nala siguro nga awan ti umay, sir. Sa balila ang a hotel tinapananda. May mayat ngamin ti lokasyon ti Kabarbaro a hotel.
Nailingad ngamin ti Del Monte Hotel. Dayta ti makagapo, sir. Saan kita kinamalas? Ngam nakarumat ngamin. Taapay nga awan apulos ti umay ag check-in. Iso nga idisaanan ang nagsweldo dagiti trabahador. Nagpapanaw dan. Dumten to ti panawin ang makabangon matlaang, sir. Sapay ko mamanang. Dakkel ti pukaw. Nukas jay nga awan ti guest iti hotel. Oh, apay akas kala natok kawan iti ulag di ta nagtugawam. Ay, Hindi ka matagtagari ka nagkutkuti. kasla ng rabak ti panawon ken pasamak. Pag kunamat, ay awan lat di ka malawlawat. Ti babae asigon nga gisusuon iti bigao, nga glaklako iti kankanan. Nagbalin ang manager iti lodging in. Kat iso pa'y gayam ti akin kukwa. Anya ka din ti sasawam. At ayamat kasta. Idi binayadak ti dinalapos ni Lloyd ang lako na. Imbarsa ko pa'y iti sango na ti kwarta. Kaano dayta? Apay nga itala ang ana istorya. Idag sursuro ngagmaneho iti lugan ni Lloyd. Dinalapos na ti bigao anagyanan ti lako ti babae. Kahit anya tinapasamak. Imay dito balay. Kat siyak ti siningir na. Impurwak ko ti kwarta iti sango na. Apay ka di dayta narupot a kwarta nga ingkabil mo iti bag mo, anak ko. Bayad ti annex daytoy nanang. Masapul nga inakbayadan ti share ti hotel nga impaaramat ko kadagiti guest iti lodging in. Jay ka di kunkunam abingay ta? Wan nanang. Kadada itulod ijay nga agapo iti lodging in, adala tabingay da. Ah, kasta ka di anak ko. Kasla adda sugpunyo no kasta. Wan nanang. Ada nagpinirmaan mi akasta ti mapasama. Ay, nagadumo gayam ti pasikot-sikot iti negosyo. Ngam no ilako da kanyak ti hotel, di gatangak. Ilako da nga ta. Kat addamot mabingbingay da no kasday nga addamapan ijay hotel, no awanan ti pagturugan da ijay lodging in. Day tati saan tayo nga mo, nanang. Mapanta ka din iti annex, Lloyd. Inak ko magbayad kada mamam. Nalpas matan ti trabaho, ma'am. Mabalin ka akuyugan, ama pa ni Jay. Sige, mapanta nga ro din. Ay, papanan nyo ka di? Kayo agdi? Ha? Anyang agdate? Sika talaga. Katuan taagkuyog kayo nga min arumwar. Mapan ko ito ti share ti hotel kadagiti dadakkel ni Lloyd. Ado ti imbaon tayo ijay, manipod ng lukat ti lodging in. Excuse me pa, Anda pa'y biit papanak. Agsubliak matlaan dagos. Gayam, malagip mo ka di pa'y ti inaramid ti ina ni Lloyd, idinapanta ija balayda? Saan ko analipatan? Taday di pasamak tinangkarit kanya, tapno agpursigi ak iti biyag. Ita, nagbaligi ak. Sa bagay. Ay, dakkel ti na itulong ti hotel da. Saan tayo kumaan na accommodate amin na tao no awan ti hotel anang ipanan tayo kadagiti parokyano at turista? Day tangrod kat. Adalang tautang tayo kadakwada. Bili, bakit ti kinasingpet mo? Saan ka pa'y ama nagimula iti sakit tinakam? Maditi agimula iti sakit tinakam. Aramatam kat di akarit iti biyag dagiti kas di apasama tapno lumungaw ka. Pudnot ako ng friend. Isu siguro ang nagbaligi ka. Takas takadalos ti puso. Inyawag ni Lloyd nga umay kanu ita, ti babae amang dad iti share tayo. Kadagiti imay ang nag-check-in iti hotel. Nasaya at nukasta. Urayan ta ti babae. At damot langan sumrek iti kahati hotel. Mailasin nakpay nga ta ti babae. Imposible at di na ka mailasin. Mailasin munto pa abakbakatan. Isunto pa ilakid tin nga ubin. Kasta nga ta? Amangan no. Apay akas lamadanagan ka.
Di na nga ta ipurwak ti kwarta, iti sangog. Apay ko mga ipurwak na. Kasta nga di naramit ko kankwana, idi binayadak ti utang ni Lloyd. Agar aramid ka laeng iti bukod mong alalya. Nagbiit ti idudur as ti negosyo ti anak talakay. Rinupot a kwarta tinapan na inted iti akin kukwa iti hotel. Nadlaw ko ana asidagda iti agnagan iti Lloyd nga empleyado na. Saan la asi kagayam tinakadlaw? Uray siya kat kastamot tinadlaw ko. Gwapo mo't di lalaki, kan nasingpay. Intal una pa'y iti posisyon. Para dalos laang ide. Ita, isumatan ti sumangon no adda guest nga umay. Nakita na siguro ti kababalin jay tao. Isu nga intalek na ti kas jay a trabaho. Lakay, adda nga ta relasyon da. Awan dakis na. Tadaan damutan iti husto nga edad. Ngam no adda. Imbaga na kumaa. Saan mo't aman ang gilimod ti anak ta? Urayan talaeng dagiti pasamak, bakal. Lumugan ka ni ti kotsek, ma'am. Tamapantan iti lodging in annex. Adda nga ta dagiti dadakkel mo ijay. Nalabit. Inyawag ko kini mama nga itati ipapanta. Barang sangwan nak ni mamam. Wano saan? Ni papam. Apay akas laad da amak mo, madam. Ha? Awan met. Adalaan na lagip ko. Ngam lipata mo dayjay. Talinipat ko magtan. Itapay laeng. Ikidawak iti dispensar. No anyaman ti ipakita da mamaken papaken ka. Namnamaam ka di. Asaan anasaya at ti ipakita da ita kanyak? Saan ko amay pasigurado, ma'am? Ngam amang ano kas jay. Natangig ngamin dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Di daklakit di saktan. Saan ko mat ida nga an-anuan? Naimbagabigat yo, sir, ma'am. Nakaumayak na pagsaritaan tayo no anya ti aramidan tayo. Noan niya tinagpinirmaan yo, iso ti masurot. Ti umo na nga imbaga ni Lloyd. Ilaklako yo kano ti hotel. Idi kwan, imanugot nga agmerge tayo, tapno kukwayo lata ti hotel. At dabi ngayon, no adaaga ko iti ayan ko a parokyano, nga ag-check-in dito'y hotel yo, sir. Kanayon ka di ama puno ti lodging in mo? Uwan, sir. Naawanan ti bakante a kwarto, ibagak adito'y da nga umay. Itulod kan sukunan idatilugan nyo, no kayat dati agpasyar iti igid ti baybay. Sige. Kasta ti aramidan tayo. Ungayam. Sika ka di ti anak ni Macario? Uwan, sir. Diyak laing pagarop. Asika ti agbalay na bus ni Lloyd. Ada ka di dakes na, sir? Naku na ngamin ni Lloyd. Anapintas ka no, ti bus na. Nakapanawan dagiti dua. Apay nga imbagam tikas jay iti babay. Puno mat anangag ko nga imbaga ni Lloyd kan ni Amalia. Anapintas ti bus na. Puno mat ti imbaga na. Saan ka di? Medyo agbayin na kitay. Iso binaybay akada kayo tinagsarita. Ay, agpay sutay kunada, akas lapilit ti biyag. Nudaduma, at da kay ti baba. Intungkwan, at da kay ti ngato. Kasladat ti adda iti iti ngato. Kat ti pamilya ni Macario ti adda iti baba. Ita, datan ti adda iti baba. Kat isudan ti adda iti ngato. Ay, saan gaya man nasaya at tinatangig, no sika ti adda iti ngato. No asino pa iti tinagtagibasit ta. Kasla iso tinangiguyod iti negosyo anang ipangato. Nakamiri sakitan. Tauray maditim pakitak iti dahi a babae, di nak binalos.
Adda kamot dito'y lodging in, sir. Adda ka nung amin parokyano nga umay ko alaen, kapsat makaryo. Mapanda ka nung ijay annex. Kasta ka di, sir. Nasaya at mate, no adwa ka nayon ti parokyano. Tapno ka nayon nga adda umayo alaen ditoy. Si Kamet. Sir kala, sir. Manong ko namlatan. Agsugpon tayo iti negosyo. Narwamak ba't nga minamangawag kada kayo iti, sir? Saanen. Ikatamunday ta, sir, nga awag mo kanyak. Sa anak mat a maestro. Si Kalata nga rod, Ala, panawan ka pa'y nga rod. Tay nakitaan dagiti tangtangdanan mi nga kalap kabsat. Ay, nadur asdan. Tay supayan tibos dagiti daduma amang alap. Ay, awanan tikas Jeko. Ay, di dakon maawagan iti boss. Manutin sang putyo ag guest. Manipod na sukatan tinagan ti hotel. Kanayonen nga adu ti umay. Inawat ko latan, anagmalas tayo. Kat ti pamilya ni Macario, tinangtulong kada tayo. No saan nga inremedyo ni Lloyd baba ni titulong dayjay nga imi. Talaga nga awan mapastrak tayo. Isu nga rod, nga imbilang ko nga utang tayo na imbag anakam kadakwada. Datayo itan ti makaut-utang iti na imbag anakam. Ay, agbabawi akon iti madi nga inararamid ko. Saan kayam nga agnanayon ako ko at tinasaya at agasat. Kasta akmat idi. Awan ti impirpirit ko. Takas lasyak idi ti kangatuan. Ita, saanen? Tanda akon iti baba. Tanabang krap ti negosyo. Anya ka di ti pakariribukam. Itay pa'y adi ka makaid na. Adda nakita ka lalaki nga imasidag kini Emi, manang. Agaram samat dayjay kan kuana. No adda pa nagayat mo ka ni Amy. Masapul nga agaram ka. Sakbay ama unaanda ka. Ngembos ko ni Emi, manang. Awan pilpilian ni ayat, sir. Uray boss mo, walo saan. Adda karbangam amang ibaga iti pudno amarikrik nam. Mabainak mat, manang. Anya ti kayat mau. Iturturad mo nga ibaga, wano, maunaanda ka iti sabalay. Jakmat kayat ama unaandak ti sabali, manang. Aramidam nga rod ti rumbang, sakbay amala daw ti amin. Itay pa'y asaan ka makaid na, Lloyd? Ada ka di parikot mo? Pangasim ko, ma. Tadi nakagura iti ibagakan ka, ma'am. Apay kumakagura ka. No saan mo tadagas ti ibagan? Jak ngaminan maiturid ti marikriknakan ka, ma'am. Agayatak unay kan ka. Idi pa'y nga imbagakan ka. Ngam imbagam nga adda pa'y la ipang pangrunam a proyektom. Mariknak mo't day tapa nagayat mo, Lloyd. Inanusam pa'y tinagbalin ang janitor. Aramidak ti amin. Maayat naklaang. Miss Amy Jovencio. I love you so much. Gapoy ti anus mo. Saan ka narigat nga ayatan? I love you too, Lloyd Del Monte.